Goma tani Adonai tuzimu sasongonon. Pasahan ma Tuhala Israel hataon, molotung nang magdosa, manangisi ala liluna dopak manangia siapatik ni Adonai, kabe di ulau manangahan asuja di ulau na hian, tung suka malim nang minian hian magdosa, mabain gasip tubang soi, kompele honona ala ni dosana nang ni ulau nai sada anak ni lobu, naso maglidang tu Adonai, pai pelian pagdosaan. Kon buanona lobui tupitu ni udung-udung pagluhutani, tuadopan ni Adonai, jala pihonona tangan na tu ulu ni lobui, jala potongan na lobui di adopan ni Adonai. Dungi, buato ni malim nang miniahani ma, siang muda di lobui, jala buanona doi, tu bagasan udung-udung pagluhutani. Dungi, sono pono ni malim ma jagi-jagi na tu bagasan muda ri, jala pistikonona siang muda ri pitu ali di adopan ni Adonai, tuka jolo ni ribe-ribe ni inganan na badiai, ikut bayan ni malimi hurut siap muda itu akan teduk ni langgatan panutungan daupan na usus di hadapan ni Adonai ni bagasan udung-udung pagluhutani, dungi sadok muda na teba siani sia lobu ikut usihonona doi tu patang ni langgatan pamelian di pelea si tutungon na di joro ni pitu udung-udung pagluhutani. Aliang sadok pultahan ni lobu pelea pagdosa odi buaton na dosiani toli pultahan pakukupi ni kawan na go di sadok pultahan na di bagasani toli musi pian na duai dok pultahan na lohot tusi na di lasonik na toli musi hire-hire na dahot tu hati-hati mangihutu pia-pia buatona. Suang songon na binuat na isan jongi pelian hama uliation jala ikut tutungon ni ma diboi di atas langgatan pamelian ni pelian si tutungon. Lai anggo boba ni lobui gap dohot sadok sibukna go diuluna dohot bitisna gawanna dohot napana sadok lobui tahe ikon buanonna tu balian ni paksarwani tu sada inganan na ias papunguan ni sirabun jala sudah tutungan na doi di atas soban di bagasan api ikut di atas papunguan ni sirabun tutungan na. Alai tung suwa sadok luhutan Israel nau magdusa sian liluna, hape buni do hatai magadok mata ni luhutani, kabe di ulau nasida manangahana magalo do pak sada sian pati ni Adonai, asal jadi nian ulau nonna, kabe salah nasida, hape patang muse tu luhutani sadok, hape patang muse tu luhutani dosa nau ni ulau nai, iko sadok luhutani mambelion sada anak ni lobu, bai pelian pagdosaan, jala buanan na doi tu jolo ni udung-udung pagluhutani. Dungi ape hononi akasituani luhutani tangan nasida tu ulu ni lobui di hadapan ni Adonai, laos potongan na lobui di hadapan ni Adonai. Dungi buano ni malim nau miniani ma debas yang muda ni lobui tu bagasan udung-udung pagluhutani. Dungi sono pono ni malima jagi-jagina tu bagasan mudari jala pisti konon na pitu hali di hadapan ni Adonai tukas jolo ni ribe-ribe ikon bayonona hurut deba siat mudari tu akan taduk ni langgatani na di hadapan ni Adonai di bagasan udung-udung pagluhutani jala sadok mudang na tibai use honona doi tu patang ni langgatan pamelian ni pelian situ tongon na di jolo pitu ni udung-udung pagluhutani. Ale anggo sadok pultahan na ikon buaton nasiani jala tutungan na di atas langgatani ikon bayron na tulobui suang songon na binahen na tulob pagdosauni ikon songoni bayron ni malimi asama bain pagdengganan di nasida kami magpamuati rohana di nasida ikon buanon na lobui tu bagasan paksarwan tutongan na disi suang songon panutung na di lobu pagjolowi ima kabe pelian pagdosa di luhutani. Tung suga nang magdosa sadaituk jala diulaun manangahan na magalo tu patik ni Adonai de patana tung diulaun sian liluna naso jadi ulah honoton kabe maksala ibana ia dong patak di ibana dosana naung diulaun nai ikon buanona sada haping tunggal naso maglidang bain pelean. Dungi
ape honona matanganna tu ulu ni habing tunggali laos potonganna doi di inganan pamotongan ni pilihan situ tungon diado paniadonai i magabe pilihan pagdosan. Dungi buatoni malimi ma debas yang mudah di pilihan pagdosauni maghiti-hiti jagi-jagina jala bainona doi tu akat taduk ni langgatan pamedian ni pilihan situ tungon ia mudah na tebai use honona do tu patak di langgatan pamilihan di pilihan situ tungon ale anggo sadok pultahan na ikut tutungan na doi di atas langgatan suang sogot pultahan di pilihan hamau diateon ikut songoni pagdengganan na alani dosana bai roni malim kebe makpamuati kohana di ibana alai tungsuga magdosa salak situan na togop isini luati sian liluna gabe di ulaun manangahan na magalau tu patik ni Adonai na so jadi ulah honoton gabe maksala ibana ia dung patak di ibana dosa na naung ni ulau nai ikon buanona sada habik bogu-bogu na so maglidang bain pilianna ala ni dosa na naung ni ulau nai dungi ape honon na tangan na tu ulu ni pilihan pak dosauni jala potongan na doi tinganan ni pilihan situ tungon dungi buato ni mali made besen mudag nai maghiti-hiti jari-jarina jala bainona doi tu akat taduk ni langgatan pamilihan ni pilihan situ tungon jala mudag na tebai use honon na tu patak ni langgatan ni alai anggo saddo pultahan na ikut buaton na doi songon pabuat na di pultahan ni pilihan hamauliateon jala tutungon ni malim doi di atas langgatan baik uap na usus di Adonai ikut songoni pagdengganan na alani dosana baik ni malim kebe makpamuati kohana di ibada alai tung suga sada anak ni bigu-bigu binuanna baik pilihan pagdosan ikut ikan buanoda dosada bugu-bugu naso maglidang dungi ape onon na matangan na tu ulu ni pilihan pagdosaoni jala potongan na mai bain pilihan pagdosaan apada diinganan pamotongan ni pilihan situ tungon dungi buato ni malim madebas yang mudah ni pilihan pagdosaoni maghite-hite jagi-jagina jala bayanona doi tu akan taduk ni langgatan pamilihan di pilihan situ tungon jala sadok mudah na tebai use honon na do tu patak di langgatan ni alai anggo sadok pultahan na buaton na do suang songon na binuan na pultahan ni anak ni bigu-bigu sa pilihan hamauliateon ikut tutungon ni malib doi di atas langgatan peperian api di Adonai ikut songonido pagdenggananna ala ni dosa naung ni ulau nai asa makpamuati kohana di ibana